Paraguay se levanta, Epu'ãke Paraguay, ohai David Galeano Olivera. Epu'ãke che angirũ, epu'ãke Paraguay, ha nde po embohasa tapicha mboriahumíme nde rehe oikotevẽva ha ne pytyvõ oha'arõva. Yguasúngo iñarõ okakuaa sapy'a ha tuicha oporomondýi, ndoikuaaséi mba'eve ojasuru ha ohundi ojuhúva henondépe. Anietéke eheja nderehe oñemomba'e py'ahatã vaiete, hekoviáke embyaty, egueru erekomíva ha eme'ẽ ne pehẽnguépe. Néike, néike Paraguái, ñapu'ãke ha ñasẽ ñaipytyvõ tapichápe, ko árape hesekuéra ha ko'ẽrõ nderehe.